asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubulyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayakwarorire bagotenga tira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima Imeyandizi TV. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujia bintu byose birigukorera emirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri cheti chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire babwate chiboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebintu au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemia na kwemanya iguru y'obolemi bwekerero asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera nabalemi au asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri au gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bobolemi nobonda oyogo chira botambiri tukolia maine ense monenu sugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro yobolemi nande nigongo batebya nga tekana irio tware obolemi obonene elindo onyara ko bagokora obolemi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro bogi obolemi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obotebwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga yamana omwanchwa omulirya Ondeze TV obwansu omugusi andowasi asotoligerete naende ebirebiga ngoto yo monguru ekyagera akobekire moyo na chombekire moyo naboigo buna ntugeta seni Ondeze TV otore chinguru nane nokobwa okoletera amangana buna oyatagete kyagera ntuganga yetu buna butambe no baseni komanya nagokokia kwetera Ondeze chikanero obwansu womugusi mwancho mulirya naende tyankwalgani asomorobelyo wobolema ase obogima bolema aso mwancho mulirya nombe ko gochera kirenga kine biro mune biga byalero tolinekire yo baseni komanya nagokokia igoro yamangana mange ayarengete abantu baito abale no bolema ne kwataga kubaga sinniga gasunya gakeiga
lakini rende engoro ane ngakonyaririare gwikira omwerio wo moroberio weri tukeri gariare buna botambe ese moye imanyerio nkobwate na Lydia Mose ntimuna botambe no morario brother power Jareda Wilberforce ko tebenga bono ebekyange kijima inde tosemanye twemanye na kwegokia igoro ya mangana arengete oborema ase chingongo ao ime ya gusira boigo isiko ya sikagera Ndizi TV nero obwansu mu gusika tase nambe yemo ya chire nkuma bokorariria asomonwa omwansu omwanyageti ngengo jana koraga omwacho no morigeria ngo twara abageni togosanga mangana yengecho igoro y'oborema twatwara SMLia yobokwere na boigo twakorera engana entwani asi oborema nyora na batonyora kwetera social media pages yetu CP Facebook page ito Ndizi TV News Digital YouTube page ito YouTube channel ito Ndizi TV News na boigo X @Ndizi TV News website ito www.ndizitv.net omwanchwa omolilia inamba isimu botambe no erega bukole tomogeni atukwani kera tukwanirie tobeka semelio bokwere kurugabwo togenda sengambo yeri tukeriga yale ndura debyo rase kwa rubiere biyando moralia gongo sabanga abaligere ba mindo banyara ko batayare tanyara ko batawa samanya na nje kama kawaida maranga asabali mwange biro sasa bali abagani sangara karibu sana maranga sangara twalengena rese kiaita nanda kali iranga ko balengega ali tukeriga lyalera indo tandali kwa twawate ikiria kolende bona sengencho yebiro tanyara gutangeka tonyara to chinchien kwane iyo asengencho togotaka tokoe amangana amabese amangana agusamba bunakoruliko tebanga ntokoletekera kendera bari kora cie weekend tuyabanga totangire ko yaleta kera ni ntwe twatanganire ime na isiko ya Agusti omwancho murigeria rero togochera masemo korwa ase omugabani okoruna Embassy Resort no mugabani ole mbarabare no bwagacho sina somo menyo bwito buna Ndizi TV igega ange no mochie onyamataro no togolechera rero ase kabena intwe gwikira omwerio SMLia yobokwere tida hatikana nechi conductor nechi intereba n'abatali bagotubeka kigali emetoka mwancho kwanyaro monto abagenda bechiro mbya mole bano wakakabako ni chombe mbya mole monto so igali be abwate ebunia y'amanyabwali koruraganga ebunia y'amanyabwali korubiruka abwata amatoke amabese ahiteka amache akwiriro mwese koyo kali nyorobi omanya osoye proboisi oso Rwanda oso hano ane nisani kurunyamire stage wadomoli boro biyamole tunyana turavela simbi yamole oso amasimba ebuni enchabu omanya kukunyomo gakonde obegete suti yaye okoendo boko omanya kukunyomo mwana obande obegete gancho yaye ngiya okoenda interview omwana zikona kibaba eburinja chafuga mona naye gole bobe abana abarwa kuzen Chelsea ye mole bobe Chelsea no matengene ndagira yago chafuga kero koli ko omongi na tali bubi manya bwali ni ndagira tali bubi chibando ne ndagira tali bobe obeno ne ndagira tali bubi obali ne ndagira kayolete obekerere egutiane igurungo chiro musubatione kayoleta malembo ontoneri erongi igoro baba kayolete ombekerere bikoro to igoro ikoro tekera bupambusi onye karo kwambekerire toko bali ngora otebenga ya mwana pole usomo gako binto ngora silinganeri ora ndi kubwate kene na una borogyo na mamura no ole kuomete pangi ni ndagira no mateganero ya nsomeri abana no mateganero ya abangira bali bechiro abagaka bali boko ni chombe ogucha no otero ebwata matobe abuta onya gutacho mugako ninga obigete gutokya yeke mwamu yakirangibia
watu cho mwisi ko bandenga olia kwa muni onto iri byara kwa musi ono iri byara kuko abana abacheshi muri buya cheshi bayole bobe nobu magokora ntebetiga ebokorokwa obokwere kwetera Ndizi TV obwansimbo mugusi Maranga Sangara Yesu murale uguro bokwere mbura okwere obuna obole chinsamo chionsi akora abugore lakini asange bokwere mbororo nanda abantu abange mbabwato bokwera senjera ya mose yera asanta Maranga Sangara tali mogenie bwanjo murelia tomate Maranga Sangara nerego twali gukwanira engana era sama chikaito nande tetebye kimanenga balimu aligeretie ase ebyo byeto bya bali mwaroche amagana abete chese bacha sauti mugirango litukulie goro ekero mama county omongina Okisi county okorokwanga Doris Donya aburi omosana na kigima nande tatacha somoro beliga ige kera mwa tomoro lyo mwo konya abantu beto no bolema ekero te makurochi wheelchair chiza mochichenya keyo mwaroche amagana arteko bakoba naende ngana etara kali ayuka ebesa niro konyorebekire kando yebirema mose etengire esaba tobata magania bene tobura National Government Affirmative Action Fund tatukwanire ebeseye totebya abantu baitonga ninki ebeseye yangechoki ebeseye ne yomonto ebeseye ne yango igo Maranga Sangara nora se studio Maranga yes ngoro chingana yali nyakeyo igoro nanyero jo murali chakera omurali agere mambiende gosegera omugaso bw'omoichano ekero tukunyura ikikiabete igoro asensemo ya South Mugirango usibogirango ya Maate yes nabo ekite kobera moichano mono yes neringa abantu babwato bolema nabo barenge kocha konyora okokonyeka aseritukerire igoro lakini omurali bono igo yabeire nga igoro nari yabete na lero ritobwate igikare keiga nabo ondoche nga igo ndatebe nga nengora osenda arwe ndasabe amabera asa abantu bali baminto abalemafu babete bakonuchwa mata ari karo chikwerende buraburu yabete yaruete korwa setariko manyekana lakini ntotebiri nga negendete kobwatigwa igo murali nare gotanga keria tware gokegikeria buna mwamogusi egento kerite yakebenge kiabete litanga nande rio moiso lakini nawana abage korete onkagirite nga mbachete gwaka sabu buya bamanye nga abantu babwate oborema omurali no na somogusi omonto obwate oborema omongina oberegeto omongina bosa omongina bwebwateranĩtie omongina obwata abana obwata omwana koboko omurali no gwatagete kumwaka ekere ebintu ebi byosi biro igie konyarekana gwakoraki kwa mutiga nabo bonekera okonyora omurali ebintu ebi konyarekana bigokoreka igo igie minute nga society yetu na kiomurali kurwa ase gikaro gitu twabere tugikara sama tukamaega twabere tugoteba nga society yetu nebwate okorigereri gete korigeruja asabare mabo ngo boriga yari uja gutuka nga nabantu barenge buya jari uja kabariberera rinene na ekererego inkie gutworokia ige gutworoki nga still society yetu terancherana kabisa igoro yo barema bono ekera yosi yakoba iga gutunyuria nga omuraria ngaki nge ncheraki chirororo abantu aba bagokonyeka buna bono igoro nde no gosemeria igo mpiri betinga ebintu biri byarete twaria tari ebyarwete kibese cy'omuko bw'omuntu igo cyarenge kibese cy'obisi ya National Government Affirmative Action Fund bono kirienga nga kibese cyitu cyagete kigokonya abantu baminto andi tugakoraki tukachiseria buna tugakorete ki na tuwachiseretie lakini bono ogoserete reko konene point ne ringana ki muntu kyoria orenge inforward ase ogokonyeka ngori orenge ocha gokonyeka ase ritukuria igo ya igoro no muntu obwatamaga amagani omuraria ese korigereri buna bono igoro ne chigwiri cha chiare korwewa ase esemo ya South Mugirango chigwiri cha omuraria egwiri cha ya mo irenge kogoro buno maete egwiri cha ni manye tengekero rigori ya ase pure ye kwanere about 60,000 yes 60,000 okay omuraria bono abantu barenga ase abalemafu ase reni abalemafu baranya currently buna togokwana iga ntubone getasene kya Ndizi tiwe muri bo balema igo tole
chimbero kurigeri omwana oyo be wheelchair yes ore jirani yituga Yes. turayiki muranyikera toro chebise unga mo mama county ga chakire koruga yes atore tere sare tonyorere ndo korire oyonyori kiage no tokoro murubire bantu baturi abanga mwana oneja abwa tegento gete yes mugakonega abo nono kugosa nkoriga naende kero bigocha abandi bose babirite political thing komanya Yes. muna bayirete bono omuraria onare goteba ng'a ase abantu buna bari barenga aria buna monto tebe chigwiri checho kwarorire bunere expensive wang'ana Yes. konyore gwiri chayamo Yes. lakini yanyarekanire ase njira yamo goseyende chiatokire chiatokire Yes. ngire tutatigera aba baminto banyore kwara batano barwete ase society bono omuraria kinare goteba ng'a ebintu ebi byose igo bikurwa ase chibese chie sirikali chiri chinche inche naye na nori ore sikali na bari bare gokora biri bakorete bakona kyo tiga turigereri ng'a national government affirmative action fund ngafu aso bwenge ingentoki ekigekorete ebintu bunebyo gekorete ebintu binde nabo konyora na beranyarekane oya omonto kubwatekana na office eyo eguri gose nechi maturesi na beko kubwatekana no kugania Yes. kwa bantabu Yes. bono national government affirmative action fund ngetoki national government action fund nechi besa litanga ndigo to understanding affirmative action ngetoki affirmative action neria lichiko lyancherete okwegerera gete kouchiase abantu ose group y'abantu gete buno bono national government affirmative action fund igemetie jiro benefit bantu bonse generally echigo benefit chi group gete chiri chibugate amagania bene twanyora no tubugate abantu tokoroka chi youth yana no konyora bare mabarime Yes. ekora bare maf ebura cross ebogo taja kerase ebura isa cross cutting aspect Yeah. igo konyora ngasa bare mafu mbarase youth chibase chichiro chikonye youth yabase tokonyora barema barumbaro okay twamenya gocha twanyora abangina na iga asa abangina ntubugata barema fsir na ndi kuruga abu twamenya konyora nga nchi ngokonya chire n'abantu abaremafu abanye n'abantu abaremafu abanye nabale mabo basitiri no twateba ekwenda Yes. gochialinga stiri abale mabo no tega abale mafo konya abasaye mbaro abale mafo yes abana mbaro abale mafo abangina mbaro abaremafu iwonga disabilities are cross cutting that is it yes bono nakyo umurari togoteba nga eyege yachete fandi eye yachete o compliment umurari tima itinga kitura kebeka seke gusi ogosira chinchera chirita yari chirororo ase government yebegete iki program kiri yebegete tayari eye yachete echisire chikiranie ekerenga keriyaki kiachiro cyo buna bono umuraria no matenga ntubwate ndukuruka cash transfer igiye kwanda saba gaka abantu abagotu na chintakana amo na baremafu umurari chibese ja affirmative action fund at the same time ngokonya chire abantu abagotu so yamanya konyarekana nga umuraria affirmative action ye bona ase case ye tukurigeri kya baremafu ngeringa chibese chiroro onya turi konyora cash transfer yako tai boss bakonyora umurari no maite gero ro for severe abantu babwato barema buri obopi na bo no konyora gwiri kya buna bona abaiko okay onye tokonyora gwiri kya na bakonyora white kene ne nyimbo buneri umurari ngororo kuratumia irienda buga y'abantu bari batari gokoraki batari korra twamenya konyora nga na bikonyarikana ekonyorere no ene rehabilitation center na bekoro no rehabilitation center onye kegutuko ngokuna kukugania wasa yo egera abantu ribanyorira oborema umurari mboro no maetenga mboro kwiburu nabo na ndi mboro gokoraki boro asonga asole moyo bono umurari ekaro kurigerera chinseme chiosi chiakunirwe na national affirmative action fund still nande kurere chibasari sabana bale maro ronyo mwana okonya kironyorire chiseme for the sake of small children okay ekere kunyarikana gwikiraga abo nyuma tutaracha asasa mu yechiseme umuraria ekero kwanyori busa mbono totebire twara solution rehabilitation fund goetera the national government affirmative action fund goetera fund yeyiga kunyarikana gekore kero ucha kore twase rehabilitation ige minute umurari nga nguche njugore korwa sobo mabuli konyamenyete gocha sobo mobo obuya nabe kunyarikana toko suno mwana ore ngo mwanafunzi either ore marira andika kabere school ya ekokoraki ekoba affected ekera ikira rehabilitation center ye koruoro na bakogenda aiwe pasari no embali bande bali sikono tene sari batoke bara rehabilitation center egera bagende esukuru ngati mwara aligere mwara ore mono efandi ye igebekira service ya gumen reps gekore gerukia eki ndata boka gerukia gumen reps igokere already an affirmative action seat ekero raso gwikira ndichiko egere kingusa bangina gocha igoro bakore kibaikera abande yo chibese chichikorete ki
chibekire omuraria ntukunyara kwanda guchime buna bono nga use 2% eche chibwekira asigento gete generally atogote nga chibese eche chiro gokonya abantu babwate amagania bene buna bona ase kesi ekeiga nkeringa igonkagerete nga chibese echi na chichiagurete chiwiri chiage kwa tinga ati omuraria nga muntu no nyago tuwa chibese chokoraki chokwanda yandete maybe kugora asasa me kara nyole do is okay lakini rembe etuma tanga nyane wibendere unless we are informed otherwise chosa jicha affirmative action fund muskedo nyani nche mkoli baba gokondora gabo you need to come here toteima garabere omuraria ekwenda amachikaya to guchikorigere libono guria National Government Affirmative Action Fund igaro stumwaka 2016 abu mapema ntwanye bugate abu mapema yarenge rundu lakini egache gatuko ngoko barundu abantu ababwata magania bene ngokora bareki kumia bare ekagera sheria egacha ekarosigwa regulations ekarosigwa seye kwenda tokuruka nga Public Finance Management Act ko enderete igo omwancho maliria inyorange yekoro kwa Ndizi TV obwansi obomosi obuliro asembe okurungo balema ase obogima bena baranga sangara mase yamako base omugabani o Embassy Resort iskwasi nini yeki studio cheto ntubura Ndizi TV mbalega oyakurunga Obedi Soki Electronics Nyamira Awatenga Brother Power na waangalia vizuri sana, endelea kuelimisha watu. Nalega okorokungo Mugambi Joseph Nyagetiria Unyarurandi chache location senior chief anotenga mwana imogwa tena maya na aratu chandire binyoroga iga mutagwancha naintwe onde aligi naintwe kiabo nyorwa iga na Nyamira osena intwe mbitoke nalega okorunga Evelyn Ongono Evelyn Ongono yokorwa liastoko kange choro South Mugirango agotebanga tingo somege kendo ligetega iga bahora kiri agotebanga ingana yabete igoro nande kobere bireba elimbobe amini dada afadhali aina roteba kwendere ono umuraria ekere National Affirmative Action Fund ya roro tigatutebye abarigereri baitunga inki egokora puna tu amachiri gokunera ngokonyere abantu abaremafu asese ama yesku elia kabere Affirmative Action Fund ye ngokonyere abaremafu asego chake biashara egento tokoroka value addition yenga buna lika bari kuleta litoke linyene barionie ligi maigori buturi ko mugondo lionie bagenda bari rosie ebintu biri tokoroka crisp siege so eka gusiti matinga ki turabiroke chips ye kwere na chips ye litoke icho process yeria ine biashara Affirmative Action Fund na bego koraki na bego support elia kabere ese moneroro nkoruwere loans yechi ekire chechi nsemo mbali chiko genda sabanta babwate amagania bene buna bono twanyore ntogoteba nga muntu nari ngomore mafura abere isiko ngumwana obere isiko mwana bwe skuru oromore mafu nga tabwati be siko koraki chiko moira skuru kwamenya konyora nga abantu bande mbale bagutumia libageri bobe kwanyora nga ebeseye ekerero orore ekonye abantu bunabu kwanyora nga bese tiri gokoraki tiri gutumika na matukonsi pito korase yakorireki ase yakorire lakini rende chovisi chinde chichi county chinde nkororore nga egasi nende to gokoraki nende to gokorega ne chi county chinna chiro chinchiro ororo otari kumanya nga usa Affirmative Action Fund ne kororeki nero omure nare kogotebia nga ase engenche structure ya National Affirmative Action Fund yere ndobwata National Government Board ya ye fund yeye eje karegura tutakwanire mono tigatukwanire ye the county committee ya National Government Affirmative Action Fund kere county nebwate a committee ya National Government Affirmative Action Fund ngaf bono umurari tigatweboriga abantu babwato bare matiga bamanyengana ki umuntu representative nkobera ase committee ye ase committee yo umuraria igotubwate coordinator bayomo ntubwate county commissioner no yomo bo ore gose representative yayo uri arakoreki uri ara nominate gose umuraria nkonyarikanere nade tutwarororo umuntu amone secretariat committee yenyene nero ne secretariat ne koreteki nero secretariat ne area responsible ya day to day running activities ma tinga kitura chibeka sensi ndogo bisinero okorere demokrali tuko bota getebo konyi bonde obwata ndora kwenelia babolio igonga te bange kero imendere kwa kale isiko gose committee kale isiko na bono bisige siekire na berego bono umurari kutomenya kanyora ngase ase committee yeiga twanyorire nga omore mafu goika koreki goika toko na abantu abonse baka ba appointed
no cabinet secretary responsible for gender affairs igimiti mabono ase bono iga a minister eri responsible ya amangana gender eminiti amangana ya bantu nabo amangana yegenka yes nero ko ba appoint the members after ba koleke ba be nominated na umuraria obo unere limbole bogo cha baba igoriye fund committee ye na boko nyara bantu bachorire lakini mwamenye kwiburingana ki ngai ba koretheki ngai ba chorere bago cha tutaraendaga asobo unereria yes omwancho murigeria inyuranga tuli na Maranga Sangara se studio banete gutwerera igoro ya affirmative national government affirmative action fund na inyuranga twendete guchira masemo korwa ase omoyo wabandi Embassy Resort omororio obarema ase oboy Maranga yes kire board kire committee neta kire tware omonto disability oko represent oikaransa se committee iga asenga fu monto nagorete naro ngogo ya naro yo kisi naro yo west kire county ase yes naro bueno nato te llamaron poliga what nkiabanta ba kora because it the other county not only kisi okomo chikoranga there is very little communication or consultation between the committee itself osono women rekwejene no monto yakorete monto ya se board because eto kubolerigo eto keninje naye ora se board area teko ando chikobe nganga okobali chikorigo te bokoreki oikaranso no to kuwate intel umanyigete no asegete kero to ko endo teto ire approach ekoreki erega eto kana kuira chi white skin teto ire approach ekoreki erega so to avoid some acrimonies watirania ne boto kwa regulate committee chiko chobo ko nyoranga committee ja koreki wengo eroro lakini tuko ni mamaiteka kia koreki ya aha bono umuraria nkagirite nga ase committee ye functions chia enchiro ondaga ni kero kende ntochi so guchime ase ngenche committee nyene ni bwenete gokoraki guchimanya tatiga bono umuraria ekero omuntu buna bone igie sababu ekobera nga omulemafu atukororo ono represent interests chia omulemafu usia balemafu bonsi ase county eyo abwase ase geikarekyo na kiegora akoreteki aro n'abantu abo bonsi committee eri engima tatiga abantu abo bari chiofisi kuna bono mu county commissioner oyaro akobega se committee eyo but the virtue of the office on behalf of the president yes use omuntu agwa appoint kwa niapa yaje arabu no muntu responsible as a national government for gender office of gender at the county level otenete county na rengo korariki nkobaro turuchu ino office ya koriki ya moretiro lakini representative wechinde ngomo gotutia na bande buna bono moremaf bali bago chororo gekogera efandi eye na bwego koraki na bwego konya egerekero muntu aretema amaoni yabo bono morari ase kobere gasi enko mwake abantu ebo bwente gochorwa competitively bwente gochorwa openly isiko mugasego ya boliga lakini bona ase asobore mabobere to moraria neringa abantu abange okonya chi committee chiro lakini oboringa na kibaje to romba kare tiki turiko manyanga na kibaje to okonyoro monta go ikaransa obugori otanga oria na bongo moreta ese ngenjo eta nindoche tariko nyara koboria issues buya egente kenenga na ikiraniri nga nimbwa to morema ane kumana kala waska ko mwana siningi gusene 200 oiririata ase njirende nga kwanyanya yasire abago chikokoraki aguchuten akeko ara umurari uroche no ebintu ebinge bigokoreka bari mafu batakoretiki batamate uroche fund enero muraria committee enero committee yenyane committee enero bone bwenerete koba a link between office amo na asa warore azabakoretiki azabaruete ananga bono totebe example no nyene kere project gete ko korwa segete na national government affirmative action fund iye bwenete ko aitira woitira se committee eminiti onyane inge project ine ye ko benefit ya barmaf umuntu yo muremaf ura se member ye ura se committee ye ime nero bwente ko ba inform nero ko bwente ko ba te center tubona ine abatebi amagani abo na ndabate inga inchira kia project kira akori buya egere ikere abantu bamwa anyango watebia has to be corrected como te vanga igono igento te no amoro ko similar to public participation ekero ko handle issues ye chikero monto yo gaja moko imoka mwimukie chi wheelchair toko abago chikio miti special school keri ni blind we kamo ende kio miti mokole survey momanya nkie committee kio miti ko tegeto kie ire etagete momanya go chonye onye kitu cha south
mumanye kia thoro korete gento kieki so that when you are with kama plan na korete chiwe sechi mubaso ko kole bintu bikorete ki next to irrelevant bora mata kutoka tu boli gabaranga taibo be wancho muri Ondeze TV akere bintu bikokorekana. How much do we get involved as persons with disabilities to umuntu tokorete ki Number 2, ekere bintu bikokorekana. I mean, abasore nabangu monta kwevolia ekero ke to consideration ebikore mune byabete igorogaria na ebindi na ebindi byakora gento kie. Yeah, because okorega likware buno monto botali Ondeze TV. Buno monto. Where there is good coordination, no yako bikije ndekore gento kie. Nero. Lakini sokoro rabota bwati kubwatera na kole kuya. Are you seeing? Yeah. Yako na ibo twatuma tigante bali sokuru ali kemera ali mugonchoro. Kasi maranga bona na yore se committee yenda kemera ward. Musebo ketu masaba constituency otumanyira magari yake tokieki. Ya bantu baro. Ya bale maru. Kagite gakugwacha na pale tebeka yaya. Ntira nyoraga chuba. Ya chuba itike 22. Manga twil chaisa to. Asege te gento gete. Lakini to kolege te kwapo idikios mune chaigoro. Baliba manga toka raia. For example ende. Baliba gachuba toka asege. Yeah. That's confirm nga. Is it the same as public participation? Umuralia asa machika ya regulations cha National Government Affirmative Action Fund. Yes. Igete betenga P4 utara kora any project. P4 utara kora any project. Yes. The project tuma ete na bekoba egento kere instant use egento kere long term. Yes. Ni to kang example eta gosene chi wait ke no distribute. Yes. You have to inform ikachibe based on the seasonally needs. Yes. In other words, we call public but special. In fact, umuralia kwa nginyo area gasiende National Government Affirmative Action Fund yego kora no go civic educate ogosomia abantu buno bono nyina bare mako asomi gwiguru ya what about the National Government Affirmative Action Fund. Yes. Banyina abantu barabagotu basomi go manyenga inki National Government Affirmative Action Fund. Umuralia usikurigeria matuka mange bantu baito mbanya gocha batotebinga National Government Affirmative Fund rekoreki ero igo nyaga chibesechi na chichirio konyora politicians babo koraki bagutumia komya kanyoro muri buna kwambolie questioninga konyorore members ya be committee mbole ni forward umuralia ande tayo as regulations mention it about go say obvious na wana go say yomugumerere ngana rore go say matroni or patron go say kende ke government bante ko recognize it is the national board amone committee ne secretariat. It is assumed dinga the secretariat at the county level amone committee abanabo bago koraki bakorani te fund warode but not otherwise igoko nyora bono usikurigiriri engenche bintu bire boniga muntu nane kerese getie kara bantu mwachire muri gote bungo se National Government Affirmative Fund inchiro rogo sikibese chingento kichiakoreki ngento kichiakoreki yes to de ngumo gumerere poletire gosiki warode by the way without contradiction pe ukwa ne kera antura Ondeze TV botanda ko batebya ni ntura mbeyemo aso kumanyira ko sebira ko kya aso monwa oito omuya omwanya getinge bonaga egento kire baranga korra ke entre somewhere county ndeiga. Yes. Aso mwe mendere kwa very busy. But this which was a vyombe. Igako gendororo. It is true. You can go and quote me anywhere. So I don't kill you into records. Kana ngote banga serikali ya chibesa. Yokunga chibesa na walete irega. Abantu babekire click abantu batano. Moroche muno mwira twakonyiriga mwino tali umeto kumwira nande kerogo. Ndoko mwana ende. Kiabiro na kiligia CDF ne binde okonyoranga abantu abangere public yeito ya yaliri kumanyanga ebeseye na mabera yo mu women rep ebeseye na mabera yo mu chumbe ebeseye na mabera agintu gete abi na kitu dile mo hiro bono kero de ene shira do tunga bono ebesa women rep watwa umuralia ona ari ko sabanga muna gwa kwandego tindaro la county ende asichiri na amanyire ya kamera out because ashibese National Government Affirmative Action Fund a provision nero ne portion nero ekwenda ase sensitization go se civic education. Civic education na ali ase abana nchi to so igoro ya egente kiya civic muna bona in this case ase the National Government Affirmative Action Fund nga chibese chi ngenjo kichiko koraki chiko kora ne ginkagerto muralia ekobera iga igo chigo tumeka ase ngento turaro ke songo kwegenderera kisia
kisiasa yani nga yes yekere nga abana inchi batigare koba asege sunteime etoke na bare mafu batigare koba gesunte mbama yachi be cyabo nchikorete ki chirororo chigokora ki chigokora ibintu gete na gento gete umuraria kwane koranga kiende oigunga rero gose abantu mbabwate barasa abare mafu gosaba gaka bagosoma iguru ya national government of affirmative funding ane korete ki so chibese chiribono chionsi echi chiri chikonyora chigutumeka chekera karo kendo muntu akorusi kuno nguru mufuko ye kuri mufuko ye eri akabero muraria oburuire obe borasite membership ya echi committee gose board eri akonyara gukora ki akonyara ko manipulate eri yani batamaji nga ikikegendrete barobugi cyo muntu ekaransororo aye gwaga pasha kari maraba akoreki asuke obuno buburuire karo muraria karobe kirari ase committee ye ya national government affirmative fund ye county igorororo origeri kwa niapa ya barema origeri kwa niapa ya bagotu origeri kwa niapa ya no maranga ngwire baga asini yes do you think incident ya igoro igari yakeyo yes iyera abe asenge nchabantu bande no ane public itama etinge besine serikali yes omuntu akarengeri kaboro yo siasa kweyagakira tigato tumuburukaniga tusanyigenteke yose yatose okay most likely otoratebo muraria kero muntu naba ase issue ya igoro ya nyakeyo nabo kero muntu ararengererie injira yaye tatiga mono chinchira ne chinyinga igoro arengeri onde naro ranyora ase bari bakorete ge barengere tinga kero kende chibese echi korete ki eita nchiringiya bakomanya ngane echa nechiabo onde naro ranyore barengere tiki siasa nga eito muntu koro cyare maire jira kiri murarie genta apa for kero muntu nabakorengera injira yaye tatiga egento bono kereke no muraria ingorio misetie opportunity area nate no murema ngibatara ko boririgo ena ko makusudi gochagia isia chia abantu emotions chia abantu ngana ki omwana siasa to be very sincere onye gento bura kirike bakoreka na sebirema eto kino muntu orengera tinga maybe women represent da koreka to ki akweroseli bayira ko ririza akweroseli umate marangale biteli ay baro murema yes na chino murema yeah nkonyore kiabo nyarubone kuruchi white skin nato kanga ire naye for the sake y'abantu abakware koa igonda betingi cyo mukutano yi obaye obatebe ke yora koreki no kwana bobe finally wa koreki na agente kene ba benefit abakonyire ura nyore mu kimera ngokora the same for the sake y'abantu abo tokore ndoke tubarinde bonera regelinga konyoro no SCS irinde tukao chikanda asini nyoro nga roenda magara ya CDF konyoro nga aba the opponents bale isiko mbaikoro nga CDF ende bese konyo mwananchi kwarali ya irwe school omuntu bakurwalia ocha kusalimu robele kwa tege keke ocha kusalimu robele kwa school chiko and it's not it's the public domain ke chiro chiwa angire kaya gara osalimu chumbe gendo keke elieta osalimu moto gete elieta it's so unfortunate nga ninkore gento at the expense ya bale maru kwerenda nche aida kisiasa ose economically ose even socially umuraria igonda tebe nga ase ekero okonyora I think umuraria tigante baso bwenge ayonsi agokorekana kero kenda so korengereri kwane na ande ni ngache iru nanchi gutware kerengereri kyane inga no gutamanya abantu onye ndiri provision yetumegete buya yogo civic educate abantu umuraria abakonya abantu mbara aware egento kenda to koreki korekana igonda tebe umuraria nga asama tukari guchimotwe tiga a committee ya national government affirmative fund at the county level tiga bateme kubuka ebaraire buna one example no boli ku county tabe cheito ibere cyagusi oboli guna ki committee gete totabonye example go senkisi go senyamira a committee ya national government affirmative fund nereri teyo na eyo igego tosomia nga tigango tuligererie tegwe itokoraki tokorebi ebintu na nari gusaba umurariga aba barase chi committee echime tigaba manyonye no muremafu uri ogo tuli present yororo igaro ororo arora matakwa yabarema nekerekero nera yanyorira arorire ng'abantu abantu present tigakoreki tigaba ndoko ndi ground kwa nyaro abantu bakoraki bagukwari tebenga e committee gero ero tu ere ko irunchire ndo yosi tema I think kenda umurari no se amachika yatu ali kuligereria national government affirmative fund regulation imo lya bondiro ligo tebanga kero mwaka once in a year
abante public ne bwente gotebunga bono rika chi proposal gocha tembara is the secretariat ya ye kwerende ya ye county ekaro chi secretariat ya batebiri bari kri proposal from across the county yes chia koraki chia ekaro chia chiri chere gucha se committee no nyuwete ekaro chia ri gucha se committee bono ai gokonyara mokurikanga emutagete gusineria presentation center okay bali bande bali go se batagete gusinechi tent buna bono county nere nkore konya koruchi tent timati se tent yo konya baika sumu gasego ryoka yana ko ifanye ona ariko taraki ya mono wacho muligeria inyoranga etolera baranga sangara se studio lero to wachere base mukuru asomo gabani o embassy resort iskoga yechitu cyo Ndezi TV tandeta gusanga ngora buya naregega agoro kungomo connecta Benson Bosire kubari nyankanda agotebanga amagara imubwate namaya igona tamoja nyomba nchekora aligereria Ndezi TV omusubate kurunga Bochere oyo no social officer akiwa kwa bali nyeketali ali social officer nyeketali saizi gale chizemo chiabusi Ndezi rero bosi yango county makairo moira ali that's good mongera Bochere gonte bigara ende umwana nari kenyoroga okoro kwatire wana lieto mongera thank you for this information ondi ya senchererie ende egere umwana oyo akonye kagote banga baranga gokorora ekori dogaiga kumbe amagano obwate mama ya okoro kirenge kere makeria bia mono now nako tebaiga ndubate problema baranga igoro jero ebese yakori wegas abantu batenga na bore rebireba net wheelchair that's for a fact yes tina robito binga biko kora biko elsewhere oje ne biyombe ne chitet ne birogo tina robito kawo kora keko wewa elsewhere don't you think asengento abantu batamanyeti nacho ndaranga ne wheelchair cyare ko wewa na next financial year still wheelchair cyyo kora chikorwewa kwarerango educating gorona barasiasa baito batike ko involve n'amangana ekiageraga no twitwa bukarera so umuraria na kinari gusabanga onyendiria abantu baito tokoba in forward osa abantu baito bakoba in forward insali umurari watebire kerenga ki gwakora usine chitent kwarora echiwiriche nkwanya kora gento kende kerekegani asa abantu buna bona abarema umurari ninkinda atebenche kubwataka no korengera likwane sinokorra kwane nelinga banta bambali in forward umuraria nonya baremafu umatego ekasumba use ebirengera imbira abantu babwate byakare byarenge nga umuremafu negwiriche warore yani nga nabo muntu ukorete bunaiga negwiriche yako baraki negwiriche yako yegwa so umuraria abantu abonyendiri bakoba in forward umanyete ekeruta kitego succeed na kitoko taibunga development in the yonsi and development project you have to involve people kurumo chakano ngoro kimurari buna bono nkaransiga utambo ulitinga inkintagete nabora ngoko bambege tagasuti akakane na gatai omanya ko korenga linga na ande next egento konga ne suti ende itali boy bori na ki kubwatikana naye nkiuraga ni bona gura nyone go binta gitonge koreki mentase ase suti yengoro so umurari na kitoko tebanga in foro fu abantu balia oroche they could be beneficiaries bali utagete ba benefit ba in foro bagotenga inki bakoreteki inki batagete umurari buna bona karo tete example kwa bugiri gusine chitenti ko irira sigete chitenti inki cyakonya umurama kwa bairire gusine kiombe inki chitenti chikokonya barama usikorigeri umurari asa matukarero kire kenyure kebwate tent of course kire umuseri kebwate tent okaji public address okay iminito nye kwa boirira ko rengera tinga nichi besa chikoro space mba geko gara tent ite kondiwa te ko bahaya anyine birogo kiro muntu nakoreteki nabwate umurari abantu onyendi kwa ba ini forufu kiro muntu arako tenga ncho onganeti onga siringeri bumbiri buna karoni ngore chingoko ndago tebi ondengore mboli kogenda kiro muntu omwe na maitachi aya nutabonse oyeba bake igomurari nari gusabanga enya tutagete to succeed tiga tutayama ko info rwa abantu bari tutagete could be beneficiaries otherwise tutaendelea kuona hizi visanga ndoendelea korra ebintu bunebi onye ntori gukora ki onye ntori ko info rwa abantu umurari gento kende nari narenge goteba nkeringa ase chi proposal umurari kwanya korranga kiende county ende yonse ase Kenya no ane chi cheito ibere Kisi na Nyamira kwanya koranga kiende babete poster ande gosenga chi proposal chigane iri korwa ase eitaba gotu abaremavu na babande na bangina kianguki inga inki baraga ogoja wachi West Street ogoja wachi West Street no mondo no is a fact okumira no mondo kwali gweta muna maranga bodenga no maremaru maranga aki
mutakorera ikyo mugwatwa kiombe mutakorera morete obisi yari Yes. it has never been official anyway. Okay. So umurane kinago tebe abantu baitu bari sikaria aba baturigeredi abarema kwa mana aba bande babwata abantu babwata obarema no nyemba rubwe ko aramambi to kumanya kibugo nabako nyabarema ire manyanga no gwenda ko bayini for once in a year ase chi propose akara moko nyamonda ko baletera chi tent mubuli yango ngai public participation yawe yakorekerete yakorege ko chi propose chi ine abo chinga na public participation mwata bire ngai inwe mutagete gento gete ko constituency gete bata bire batagete gento gete umurere gento kende neba ali sense moja ya composition ye kwerende ya committee kire constituency era se county eyo kuruere representative eneri chiko Kire constituency kuruere una bona tata example nya nyamira chi constituency chiroro kire constituency ne korete ki ne rweto umuntu tumanya goja ase onyenkisi county ebwata nani constituency nero ne rwete abantu kianda kire constituency oyo moyo bona eboringa na ki oyo na ki atugite kwarore ekine kemubwata ko bori umuntu oyo ne tutabonye na secretary baboringa na ki atugite yakogarana kitwatebe tutagete gusiria enchereria abantu twandete ko batugutumika tiga kire gento oba ni foro nya no gochora abantu abagekora abantu bisiko ba ni foro butia so ko bachora na umokoro umuntu raba konya so guikaransa sepo ko bwekera umuntu muraria umuntu achieta agachora umuntu nye itonyo mukambe nere tigusonyo mubwato mubeka abono ndebyo umuraria ndebyo umuntu bugorigwe either yo jigol percent ya bare mafu umuntu uyu nesinge achorwa ringa achorwa ko babwate capacity ya nyaro 30% igachorwa esinge nchunga na roche kaine pale ne kwende ngake ya mukagotera nga nyagete igoro umuntu na ndachi gotokorega osoko bari Nairobi gesale bara Nairobi yare bono yo takoli gichikuraga na Nairobi amenyete bono umuntu amato bari maruno olibwe tati abantu aba ngakibatuka esheri gegoteba bachorwe competitively Helen Misati agonte binga igondi asakoro kuge ititige sieka agote banga na manyire getota na komanya mole barona gakurunga job bana denga chino mole maruchindo guchiane kurugaiga esani kericha akiamanga imu akwanire njina na komanyanga na ebintu bikorugo yasaye tigago konye Wilberforce egere moenderere agotoletera amangana oetira ndiziti maranga mwana na mama yabadi kwacha kwa mejanga na intu ga bono to kolere chideka bire mbwate ga okay bono umuraria se onda tebe nga konyora ntura korobuna tuomoje tikobanga na ichinsa chia koreki chia tuangire na boto gwancherana na mambineri tuko yatigo murari nari kokurango teba iga asaya iga tuara bere togoshare igonka gerite nga uchimutu ebintu bikoreki ebintu bichenje umwana inchu uterwanireti muntu tayo mono igo urakurwanirire so ebinde bina tu amajire gosemani tia tuteme tobe to kubitumia tuteme kumanya burayi bwaitu ngakibore na ngakibochete bukabororo egere na turanyara ko batago konye ko chimutu umuraria ekwende ye ne ntambake yale kebiro kubira to guchimutu nabe konyarekana kera to guchimutu egere to chigukorera epati eyo egere to abantu baitu na banya kumanya nganki kendete thank you bya mono umuraria mwancho muligeria na ndebara kuna mwa soka igo tugetinga tumura kirikia yake gotaka uchunguzi inaendelea no uchunguzi ngo korwere na ndeke kore gento kieke kelime tate korra abantu baletire to book bali babangete na gwekerania obubegu no bokebago buli bwakore ndete birema ali chinsemo chenya keyo nabo oliyo maete representative ya disability as a committee ya Kisii County kindly come forward kana tumuna ndize TV igoto kwa kiro monto libagaria na no mwana donya kumuliginde endanya ko bagago kwanira nabandi bali baratoe oborabunga ingigose kegendera tumwacho muligeria tigango tebano engana entwani ase obolema haroni ntaragote bya engana entwani haroni for the Haron na Olina batoligendera tuyake matanga brother power keep it up Ndizi TV nero TV ito Haroni ya Olina genderera koba ime Ndizi TV rekorra obulio bobolema asi obogima kuna botambo mwancho muligeria ebire biga yangira senganeria entwani asi obolema engane tole sobolema eikie yiga maranga egotebanga omotwali ogosoka gotwara oirana ne mboli oino mukurumi omotwali ogosoka gotwara oirana ne mboli osengondi oyo no mukurumi omwancho muligeria
gokwabire kurigeretie omoroberio boborema ase obogima boigo tiga ndwe engoro yane gocheria seka ya James Okenyuri chisemo chiria chenyango kyabonyoru asenge chogo musiria omwana Elvis Job Osano oyo eberoberi yaye egenderete ko kurigeretie omoroberio korokunga oborema ase obogima ukugochera kirenga ki nebirobo nebiga bya lero tigante bengambuya ase bonsi abatwabwaterana lero OB crew outside broadcasting crew na bwate SSMO yechibicha nechimashina bwate yo minto Victor Sultani Mbaka na boigo bakwater na Stanley Kesairo na boigo NSMO yobo era ni obuya twabwate lisase Florence Machoka na boigo twalenge NSMelia yobo gende na boigo operations manager yo minto Hesbon Nyamete nsemo ye studio Abigail Nyanchama na boigo nsemo ye majelio yo minto Lydia Mose nche brother Power Jareda Wilberforce kule nsemo ya Embassy Resort na boigo management ya boyo nsingi mambo ya mwana so twanchera wekanaende ebirobinde tiga omonene abaseseni bye bye see you. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire karenke batomorembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba into byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwaborera Pastor Gideon Kirokenda banga bakamo kubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 etire banyale ko bakomocana bo ibasi chingwana na Kirokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroku ngoli mumura na bawo teba bagusinga boterere mboli mumura eyente kenene nkelinga bamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria karere buya abumogoko abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwati omoroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikara chinsebere nenusu tutenenie omochie